رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. ولما بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم 35 سنة. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, 35 шо кхаьчначу хенахь. 35, Элчан, Делан салам хуьлда цунна, 35 шо кхаьчначу заман чохь, اجتمعت قريش لبنيان الكعبة боху, оцу Маккичуьра Къурайш вовшахкхетта хилла, и хьаьжцӀа юхатадийр ду вай аьлла. Оцу Маккичохь доккха догӀа деана хилла, и доккха догӀа деанчу хенахь, и догӀа, и хи охьа а хьаьдда, и хьаьжцӀен пенаш лелхийтина хилла цо. ТӀаккха цул хьалха цхьа чохь цӀе летта, цӀе яьлла а хилла цунна, цундела тада дезаш хьал тӀехӀоьттина хилла цунна. Иштта оцу Къурайш барт бина, хӀара хьаьжцӀа тада деза вай аьлла, вовшахкхетта хилла уьш, амма цхьа а оцу хьаьжцӀен тӀе гӀорта ваьхьаш ца хилла уьш. ХӀунда аьлча 35 шо хьалха, нисса 35 шо хьалха, 35 шо хьалха, оцу Маккичохь и пийлаш тӀехь и хьаьжцӀа дохо веана хилла волу Абрахат Ашрам, оцу шен пийлашций ван веана, Дала тобанашкахь олхазарш дахкийтина, уьш хӀаллакдара дагахь хилла царна, дагахь дагадогӀуш хилла царна. ХӀунда аьлча 35 шо хьалха хилла долу хӀума тахана, масалан, вайна 2026-гӀа шо ду кхунна. 35 шо хьалха хилла долу хӀума, 91 годехь хилла долу хӀума, масалан, суна а дагадогӀу, соьл баккхийчарна муха а дагадогӀу, соьл гӀеххьа кегийчарна а дагадогӀу ду иза. 35 лет, 35 шо хьалха хилла долу хӀума массарна а дагадогӀу, цхьа жимма воккхачунна. Иштта оцу Маккичохь болу оцу бахархошна, оцу 35 шо хьалха уьш бахка а баьхкина, уьш хӀаллакбар ша дерриге и суьрташ церан даг чуьра дӀадевлла ца хилла, хууш хилла царна, цундела цхьа а оцу тӀегӀорта ваьхьаш ца хилла, и хьаьжцӀа вовшах а даьккхина, юха тада гӀерташ балахь, тӀегӀорта ваьхьаш ца хилла цхьа а. ТӀаккха Валид бин МугӀират бохуш, оцу Къурайшан элех цхьаъ хилла, цо элира боху, хӀай Къурайш, ладогӀал аьлла, ша хӀинца и хьаьжцӀанна тӀегӀоьртина цигара и вовшахдаккха дӀаволалур ву ша, элира боху цо. Нагахь санна ша тахана болх бинчул тӀаьхьа ша буьйсанна дӀа а вижина Ӏуьйранна могуш-маьрша ца хуьлуьнга валахь, хӀара болх Дела реза волуш болх бу, тӀаккха аша бичи кхана вай массара бичи дика хир ду. Нагахь санна суна цхьа хӀума хилахь, тӀаккха хӀара Далла ца лууш хӀума ду, ша ма-дарра Ӏаддуьтур ду вай аьлла, и барт бина хилла. ТӀаккха цо оцу Валид бин МугӀираца лом далахь, иштта оцу кепара хӀума хьа а эцна, оцу заман чохь и хьаьжцӀа хӀинца санна лекхий ца хилла иза, хӀинца санна иштта и тӀулгаш юкъ биллина поппар а боцуш, иштта тӀек-тӀекъала тӀулгаш дехкина, таг дӀахӀоьттича, гӀеххьа оцу таг дӀахӀоьттина волу тегал лекхий долуш барамехь хилла иза, но хӀинца санна лекха ца хилла иза оцу заман чохь. ТӀаккха и дӀаволавелла, цо оцу денахь къа а хьегна, и дӀавижина, Ӏуьйранга могуш-маьрша ца хуьлуьнга и ваьлча, тӀаккха массо а Къурайш хьа а баьхкина, и хьаьжцӀен тӀе тӀулгаш дӀа а бохуш, цу тӀехь болх дӀаболийра боху цара и вовшахдаккхар. Юха оцу ялсамане тӀулга тӀе кхаьчча уьш, оцу ялсамане тӀулга тӀе кхаьчча, оцу хьаьжцӀахь хиллачунна хаьа, иза цхьана сонехь бу иза, и ялсамане бу аьлла, иштта гонах дети хӀоз болуш, оцу юкъахь бу-кх и ялсамане охьабоьссина и баийтина болу тӀулг. Оцунна тӀе кхаьччу хенахь, юха барт эгӀар боху оцу къурайшийн. ХӀора тайпано, хӀора гарано и ялсамане тӀулг хьаэцар, и сийлалла шегахь хеташ хилла хӀоранна. Ас хьаэца безаш бу цхьамма олуш хилла, ас хьаэца безаш бу вукхо олуш хилла. Иштта цхьа хаза беркате, бертахь дӀадолийна долу и хӀума тӀаме доьрзуш хилла церан, вовше чучча бахана, цхьана денахь, шина денахь, кхаа денахь вовше, тӀом бала герга а долуш дӀахӀоьттина хилла. Ткъа Ӏеламнаха боху, цу заман чохь, оцу Макки чохь заман чохь, хийла цул а пайда боцуш долу хӀума бахьана долуш, хийла вовше лета а леташ, тӀемаш беш хилла цара, цӀий Ӏанош хилла цара. ТӀаккха хӀокхунна хьокъехь хьала а охьа а летар болуш хилла уьш. Иштта хьал долуш, тӀаккха царах цхьа кхетам болуш, Хьаким бин Хьизам бохуш верг вара аьлла а дуьйцу иза. Оцо элира боху, вай вовше лета а ца гӀерташ, вай цхьа хӀума дича хӀун дара те аьлла. ХӀинца хӀо Маккичу, хӀо хьаьжцӀен тӀе тӀевогӀуш волу стаг, Бану Шайбат олуш агӀора, тӀевогӀуш волу стаг и милла валахь, оцо йина йолу кхелан реза хили вай массо а аьлла-кх цара. Делахь а тӀом бечул а и гӀоле ду аьлла, массеран бартал дика ду аьлла, и барт хилла церан, тӀаккха ладегӀна Ӏаш хилла уьш циге мила вогӀу те бохуш. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гучувелира боху. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен болара, цхьа каде, хьуьнаре болар хилла цунна, цхьа гу тӀе чукарчийна тӀулг санна, иштта цхьа хьуьнар болар долуш хилла, хӀума цхьа когаш текхош лелаш ца хилла и, гӀарчӀ аьлла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гучуваьлла, 35 шо хан хилла, Элчан, Делан салам хуьлда цунна, Пайхамар вац и хӀинца. ТӀаккха и гучуваьлча, массерий цхьа гира, цхьа беза мохь дӀабаьлла санна паргӀатбовлар боху массо а. ХӀара амин, хӀара тешаме ву, хӀокхо йина йолу кхелан вай дукха чӀогӀа реза хир ду аьлла, массо а реза хилар боху, Мухьаммада йина йолу кхелан вай чӀогӀа реза ду аьлла. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шегара оба охьатесар аьлла дуьйцу, я цхьа оба хьая аьлла, цхьа хӀума хьаяийтина, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен беркате куьйгаш и тӀулг оцу тӀе а биллина, тӀаккха оцу тайпана гаранаш хьалха еанаш йолу нах цаьрга а хьалацал аьлла, массаьрга а хьалацийтина, и дехьа а баккхийтина, юха шен куьйга охьа а буьллуш, юха тӀе а буьллуш, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, иштта и тӀаме дирзина хилла долу, тӀом бала мегаш долу и дов а къастийра боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша гӀемет хӀоьттина заман чохь 35 шо долчу хенахь, оцу Маккехь болчу нахана мегаш ву иза, вовзаш ву царна иза, тешаме а ву иза, цо йина йолу кхелан реза а бу уьш, цуьнца юкъаметтиг лело лууш бу уьш, цуьнга тоьлла оцу Макки чохь зуда яийта реза а бу уьш, оцу Макки чохь тоьлла кӀант хилла-кх и Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а агӀонгахьара, массара а магош волуш. Иштта хьал долуш. Цул тӀаьхьа иштта Ӏеламнаха жайнашкахь дуьйцу, кхин а Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и пайхамар шега Дала дина долу хӀуманах хьилфул фудул олуш цхьа барт. Хьилфул фудул боху хӀун ду хьуна аьлча, сийлаллин барт ала мегар долуш хӀума ду-кх иза. Вай ма-аллара, оцу Макки чохь караванаш, Йеменера хьайогӀуш, Шемара хьайогӀуш, дӀаса лелаш караванаш, йохк-эцар, и хӀуманаш чӀогӀа даьржина хилла оцу Макки чохь. ТӀаккха нехан махкара веана, Йемен махкара веана хилла иза. И хьенех Йемен махкара веана волуш, Аз-Забиди бохуш вуьйцу-кх иза. Оцо цхьаьнгара цхьа хӀума эцна хилла, оцу Макки элешкара цхьа хӀума эцна хилла цо. ТӀаккха и хӀума эцна вукхо ахча хьа ца делла-кх. ТӀаккха хӀара цунна неӀаре а вахана, хьенех, ша хьуна йоьхкина йолу хӀуманах хьало шен мах аьлча, ахьа хӀун дуьйцу ца хаьа шена аьлла, тоьхна вукхо неӀарш дӀакъовлар боху хьуна хьалха. ТӀаккха хӀара ваха а вахана, хӀай нах, хӀокху хьенех ша иштта йоьхкина йолу хӀуманан мах хьа ца ло шена аьлла, цхьамма кертах тасавелча, вукху кертах тасавелча, цхьамме баш тергал ца вина-кх хӀара, хӀунда аьлча хӀара нехан махкара хьавеана стаг ву, хӀара оцу Макки чохь элешех цхьа эла ву, тӀаккха хӀокхунца дов доккхучул а, мила ву ца хууш верг а Ӏадутур ву аьлла шайн ледар хӀумаш ду-кх цара хьала а цхьаболчара динарг. ТӀаккха ша кхин тергал ца винча, и Забиди бохуш волу и стаг оцу Макки чохь, Макки пхьоьгӀа олу, Макки майда, иштта вовшахкхета меттиг хилла, оцу тӀе хьала а ваьлла, оцу лома тӀе хьала а ваьлла: «Ва нах, хӀокху Макки чохь къонахалла йолуш стаг ва вуй, доьналла долуш стаг ва вуй, ша оцу хьенехара цхьа хӀума цунна дӀайоьхкинера, цо ша дӀайоьхкина йолу хӀуманан мах хьа ца ло шена», аьлла, цо кхайкхам бина-кх цигахь. ТӀаккха цо и кхайкхам бича, оцу Макки чохь болу цхьаболу нах, доьналла долуш нах хила ма хилли, даиманна хилла уьш, цара, дера аьлла, барт бира боху цара, ЖадӀан бохуш волчунна кертахь барт бира боху цара, Ӏабдуллахь бин ЖудӀан бохуш волу, оцу Макки чуьра къонахех, элех эла хилла иза, цу кертахь гулбелира боху, оцу Макки чохь доьналла долуш, цхьа хӀуманна дог лозуш, цхьа къонахий гулбелла, цара барт бира боху. Цара элира боху: «ХӀокху дийнахь тӀера дуьйна дӀа кхидӀа хӀокху Макки чохь харцо айина милла валахь, и вай гергара валахь, милла валахь, нагахь санна харцо айина валахь, вай иза и харцо верг саца а веш, нийсо дӀакхачор ю вай, оцу тӀехь барт бой вай», аьлла, барт бира боху цара. Барт бо вай аьлла, оцу тӀехь барт бина, юха и хӀума хьа ца луш волу стагана неӀаре а бахана, охьайиллал ахь цунна дӀаяла езаш йолу хӀума аьлла, цуьнгара и хьа а яьккхина, иштта и барт бина хилла, Делан салам хуьлда, элча юкъахь а волуш хилла иза. Цул тӀаьхьа ша кхуьнан пайхамаралла шега деанчу хенахь элчано олуш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и Ӏабдулла бин ЖудӀан бохуш кертахь оцу Макки сийлара элешций гулвелла барт бира оха, иштта зулам хиллачунна зулам меттахӀоттор ду аьлла. ХӀинца бусалба дин тӀедеача иштта барт бан безаш хилча, юха бийр ма бара ша и барт, элира боху элчано, дика хӀума ду и бохург ду-кх иза. Иштта и меттиг хилла. ТӀаккха элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, массерий барт хиларций, ша кхуьуш волу заман чохь дуьйна дӀа, кана уммийян аьлла ду-кх, массерий барт бу иза, кана уммийян бохург ду хьуна аьлча, йоза дешар хууш ца хилла элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀума еша хууш ца хилла цунна, язъян хууш ца хилла цунна, иза и Делан хьикматах хилла, иза Делан цхьа кӀоргера маьӀнех ду иза, цунна и еша ца хаийтар, хӀунда аьлча цхьаболчу нахана хууш волчу элчанна муххале а хуур ма дара, еша а хуур дара, язъян а хуур дара, хӀунда аьлча элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха чӀогӀа, вуно чӀогӀа хьекъал долуш, кӀорге йолуш, кхетам болуш стаг хилла иза делахь а, Дала оцу бусулба дин хӀума ца алийтархьама лардина хилла-кх иза, еша, язъя ца хууш, йоза дешар ца хууш хилла Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Къуръан чохь деана ду-кх Суратул Ӏанкабут чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. صدق الله العظيم. Хьо вацара хьуна аьлла-кх, и Къуръан хьайга доссале хьалха йоза деша хууш вацара хьо, я хьайн куьйга и язъян хууш вацара хьо аьлла, хьо еша, язъян хууш хиллехьара, إذا لارتاب المبطلون, хӀара бусулба дин дуьхьал берш шеконе бойр ма бара аьлла. Цо цхьана меттиг, цхьана хӀуманна тӀера еша а ешша, кхечу меттера ша деш долу хӀума ду цо хьадуьйцуш дерг ала, и агӀо йитина ца хилла-кх Дала, оццул чӀогӀа говза даийтина хилла иза. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала и пайхамар везар лойла вайна, веза-сийлахь лекхина волчу Дала цуьнан сират, цуьнан дахар довзар лойла вайна. Иштта Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, 40 шаре герга веанчу хенахь, 40 шаре лестинчу хенахь, 39 шо эр ду-кх вай, 39, 39 с половиной, иштта и хан еанчу хенахь, Дала и цхьа ша, цхьа цхьалха Ӏарра и марздина хилла Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха и ГӀарул Хьира олуш, оцу Макки чохь хӀинца, Макки чуьра цхьа 4 километра меттиг ю иза дехьо. ТӀаккха оцу метте а воьдий, иштта ойланаш еш Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша волуш хиллера бохуш дуьйцу, Дала мукъалахь иза юха дуьйцур ду вай, веза-сийлахь лекхина волчу Дала и пайхамар везар, вовзар лойла вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.